Nyob zoo na, hnub no es peb mus lov ntsuag. Peb pais lov ntsuag na. Npaj dab tsi? Lov riam thiab muaj lub thoob thiab mas. Lub thoob thiab, riam thiab. Tsis nco qab nqa tus pas. Mus tua neeg siab zoo na. Wb tsis yog mus lov ntsuag, wb mus tua neeg siab zoo xwb. Ntawd peb tuaj tej no hav zoov hav zoov. Tus hnub tid. Peb mus lov ntsuag tim no na. Neb saib muaj kev nyaj twg tog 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 hauv mus. Es hnub ntawd nws tsis laib nrog koj tuaj los? Tus muaj ntawd na. Tsis yog na, thaum kuv tus hluas nraug nyob, kuv tus hluas nraug peb pais hos peb nib hos nug, es puas hos peb pais, peb pais puag tus. Ub, peb le peb yuav tau luag. Ub, yoov es ya cuag tsi. Ub, txog hav ntsuag na, pem tom no hav zoov loj loj xwb. Ntaus los ywj tsij pais tiag. Tuaj mas tam no lig lig thiab, ntuj los los nag no yom Maiv Yaj yom. Kuv mam li tso Maiv Yaj mus lov ntsuag rau nej saib na. Puas muaj ntsuag? Ntuj los los nag. Kuv cov ntsuag los tau npaum no. Tej tus ntsuag loj loj ntxim qab. Hav xyoob loj loj xwb os, tab mas yoov tshaj cum coob heev li os. Xauj tom no seb puas muaj ntsuag na. No ces pais lawm xwb na. Qhuav qhuav, xyov puas muaj. Los nag loj loj los nkawd. Tam no av qhuav qhuav ntshe tsis muaj. Peb tsis nrhiav vaj las yom. Neb ntaus ne. Peb los laib ntsuag los txog ntawm kev. Los laib npaum no, laib ob thoob, tab tom yuav muab tev. Tev mas tsis tev. Mas yaj tsis los. Lawv tias kom los me me tau noj xwb no. Tas lawv twb ka lus tuaj li ntawd ne. Los dag xwb. Los laib ntau mus cas zoo ntawd mas dag, twb los laib tau noj kawg li no tau noj. Ces peb mus no rau tod. Neb pais yuav tim me lawm mog. Peb pais yuav ib lub phav. Tev tas na. Saib saib laj hov ntau mas yaj. Laj ib nta thoob yom. Lub thoob loj loj, Meskas lub thoob me me na. Ib nta thoob. Ces peb yuav mus tsev los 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 nag li os. Pab sua kuv cov tawv thiab yom. Es koj txhais tes los los plaub ntsuag ne. Los los nag ntub tas li os. Peb kuv, peb yuav luag poob zoo na, peb peb tug no na. Tsam no lawv nyob ze tim taj laj Xooj Pw. Lawv nyob pem Xais Xoom Npus Vav. Hnub no lawv los nram lav 21 los. Es kuv niam paub lawv xyov lawv caij tsheb dab tsi los. Tab kom lawv kom kuv xa pem thib rau lawv ib pliag. Ntshe lawv cov hluas nraug thaj lawv tuaj xwb los xyov yog lawv ntiav tsheb a, tiam sis hnub ib lawv tus aib hais rau kuv tias, kuv tias es cas, es kuv qhia qhia nws yom, nws tias xyov txog hnub ntawd saib lawv ntiav tsheb los lawv kom lawv cov hluas nraug thaj lawv tuaj hais no a. Tsis tag ces ho ob lauj kaub. Laj os, lub lauj kaub me me xwb tau kawg. Muab kiag thauj lub muab kab thaj hau mas. Yog tias tsis tau hau seem tsawg mam li hau rau hauv lub ib, yog tsis seem ces hau kiag. Hnub no tej no twb muaj muaj xov fais los na. Peb plab tau kawg, mas tsis paub kev li lawm.